Nos siguen llegando imágenes de las inundaciones en Rincón, La Vega, 29 de abril de 2026. Las torrenciales lluvias de este miércoles han provocado una situación muy preocupante en Rincón. Tras el desbordamiento del contraembalse y los canales de la zona, producto de las fuertes lluvias. Rincón, estamos con ustedes.